tiyambe pano ndi nkhani yoyambirira yona kuti ku paja Trump amafuna akavote nawo ku Iran, afuna avote nawo iyeyo ndi azinzake atafuna avote ku Iran ngati njira imodzi yothetsera mwina amene nkhondo ndi ati vote nawo kumene koko momoti achose boma lija zakanika atafuna vote nawo paje ndi ambassador wa Iran ku UN, ambassador wa Iran ku UN ku United Nations wauza zoti zimene zosatheka zione kuti Iran ndi dziko loyima paloka silengalo kuti unali sazibwera uko ndi azati yeah, that's it. Iran is a sovereign and independent state. It does not accept and will never allow any foreign power to interfere in its internal affairs. Good afternoon, guys. Muli banji konse kumene muli. Pano ndithu breaking news update imene nayo ndiyo khudzana ndi president wa dziko la Iran. Yeye ndithu watulutsa statement manso anayankhula kuntundu kunena kuti yayi makamaka tikupepesa kwa ma neighboring countries onse ku region, ku Gulf region amene ndithu tinakuchita ndithu attack chifukwa cha kupezeka kwa ma US bases komanso ma embassy awo m'mayiko mwano. Komano actually mumvetsetse kuti nkhondo iyi sinali yanu yayi, ifeyo inu ndi ifeyo tilibe nanu zifukwa. Nkhani inali pano ndiyo khudzana ndi basi katundu wa Americans komanso pophatikizapo tinenenso pano iye kuyankhula kwake tinenenso pano kuti ife sitizasalenda ndithu kwa ma Americans. America ndithu ikulimbira kuti ya Iran unconditional surrender ndithu mungu salenda basi kumene koko. I don't know kuti iwo azitenga kuti anzawo kaya kwaona kuluza, I don't know, sitikudziwa kuti chichitika njani. Komano wowa kwawoza kuti no, ifere kuno kulibe kusalenda. Iniyo mwaimamu kutibulana kana kwa malimbikira salenda se gonja se. Really? Mukumenya na kumanzako yosakuranire sakwanisa kugonja nzako akoze kuti ndigonja gonja se. I mean meaning kwenda kuti nkhondo yapakamwa, nkhondo imene atipanga nayo brainwash anthu ufe kwambiri nthayaitali m'mafilimu like America mafilimu imamenya kwambiri m'mafilimu. I mean nkhondo imene pano sitinayiona tikulowa mu second week pano mu week number 2 komano nkhondo ya m'mafilimu ija imene ija anti nakulongosana poyambira peni kwanza kuti pali njira imodzi imene amagwisa ntchito ma Americans imachita ndi ya brainwashing anthu kuma wapatsa chinthu choti azichiganiza chinthu chochisali choche ndi program anachita kuyika tonse timadziwa pano kuti sewero amene ndimakonda bweza anthu. You understand what I mean? So meaning when nangote iwo aja akapanga mfilimu yonse okay iniyo ndina anatuza ndani kuti America imamenya ngosanalias. First of all, Trump asanayankhule tinamvira kaya mafilimu, tinaona kaya mafilimu. Palibe film, there is no single film movie imene America inaluza nkhondo ku dziko lake. America nthawi yonse makhala yowina. Do you know that? Mna izi two zaka mawo munyumba abazigawengama. So chinthu chonse chimene mmachiona imakhala message akwauza anthu message. So ndimana musasanduke mbuzi zimene zimango londwa kuti apa anatuchonchi basi ndikuti zinthu ziliyoncho. Chabe iyo yapita tenti yang'ana ku Africa iniyo munaona ko filimu imene ku Africa na jambo la kumalabu inokongola. It's rare kuti muzipeze zimene it's very rare. Africa imonika basi imonika ngati anthu ovutika kuli matenda mphele mauka machani sole I mean chani mphele chani I don't know whatsoever. Kumoneka ngati kuti ku Africa ndi maiko nna kuti like I don't know akamaonesa why amaonesa yonchicha chongo ndi waja akamabwera kumaza ba magolide aja kumaza ba machani zimene angabezo azibwera ngati akuzathandiza tikuthandizani koma kwinako akonyamula zinthu zikuluzikulu ndikumapera nazo ama iPhone machani sangatheka manje kupanda mamiliyoni za ku Africa. So ku Africa zimakhaza upheka kuti kunyamula. That's why kuti amenye nkhondo sikwenikweni. You understand what I mean? Kuti amenye nkhondo
kumene akumenya nkhondo kuti anthu akukaniza zinthu zawozo anazindikira. Sometimes you may think kuti ayi feyo nchetili bwino. I mean, so no, simply safe. You are not safe. Akuberani koma amabomosa vuta. Mukazamba ukaniza, trust me. Mukazamba ukaniza mamino zanu. Gold wanu. Mukazamba ukaniza akwakula ife watu hayi mudzaona zimene zichitika. Adzayamba. Remember hapo panaso Botswana si Trump anamwita na president wa Botswana. Kuti atabwera kuti tizakambirana za business ya uchinano kwanu Diamond kwanu kuchana. Wauza kuti ayi mese mufuna kugula bwera nkonkono nyoka. You understand? Pampa ndamva Sylvester ayo bana kamba kana kuzana ndi kuti kukasiya ma minerals aja Trump anatuma mpakana anthu ka 5. Trump anatuma ka 5 taja kwela mene. Mbwe uje nditofana mupange salenda ma minerals anu. So the moment ine mukungopereka simuzaona nkhondo. Fa mungopereka muzinguvutikabe. Kana azopesa njithandizo. Chithandizo chomuntu do you think chimo chokala kuti? Wena wakati kama mu comment section. Kodi makamba America simathandiza America makuti. I mean, iwe America yo imakupatsa zochepa poyiki ndiza mbiri zimene iwa matenga. Don't you know that? America imakupatsa kantedza chonchi. Iwa achapatenga chani? Papa namba anakasainira bakacheka kuli ngokuti ku embassy ali longo. Ngachepa page boja anasaina anaika ujeni kuti atasaina madilu olo munthu akuda bana libepo. Asaina madilu ndani. So zino ngati zimezi tikamani net zimonenga kuti makafiri mudana America ichima kuti ifiri mudana ndizimina mapanga. Not yo kudana wazi such. Kuma mudana ndizimina mapanga kuma ikwena. Irani yana kuyajana. Balibe. Ma settlement to yeah makuti. So umuone zosezo zinyoka kuti ma movies natapanga brainwash. Chabe. So amakamba za aluya kauza litente mulo mu film twat jambole film ama auza aluya kuti tonde joinani mukhale materialist mukhale zigawenga ndi aluya makazi gawenga Allahu Akbar. What is that? We know what it's a movie. Ndisewelo koma zimene zimakhazeka m'mitu anthu. Zimakaza m'mitu anthu. I mean munthu kumuvuza munthu uva sizingatheke chifukwa Islamu ndi materialist, ma Arabs materialist. Anazitenga kuti zimene zonso. Mafilimu. Filimu imwe imene inauza kuti America ndi imamenya Wasson alias. So now talawiki number 2. Sikumenya Wasson alias. Awiri tu maiko awiri. Maiko awiri. Awiri leo kulamba wiki number 2. Maiko awiri. Mungu yamulani jimesa bali ndo amphavu. Aungu bebeluka bebe. So that's why I'm for pena maki kumaganiza kwambiri. Right? So that's it. Then kan dimeneyo president wa Iran Masoud Pezeshkian wanena bana kuti ifeyo to basi pebani komba wajenjeza kuti koma inu no mukangopanga ife kuti panga atake sipano mukangati inkhabe bende ikhangata pesa maswana ya ife ndi maswana fava yatha ife mangopanga ya ife ndi Americans amina kupezeka mujani nyumba mwano koma niyo mukabwera inu yonse bano ndi ikhaso ndiri kudziwa kandi tinakamba kuti anthu sanga pereke makamaka sanga bwere pa front kweni chifanire akudalira America ndimene ikusonyedwa muziko momwemo ndeyo akaishosha chipausa chili nyumba mwakwano okay chipausa chimakuteteza nyumba mwakwano mo ndi chipausa chamenyedwa pazifukwa za osati pazifukwa za inu yayi koma pazifukwa za omenyayo ndo mirayo ndi chipausa yenucho ndi inuyo madera chimene chocho ndi inuyo mukayamba nkhondo ipanoka simenyedwa so ngati ukutetezani ukumenyedwa kale inu omenyedwa mukuona nyumba mwakwano mo. Guys, thank you so much man cameras tipitiriza kupasana bema update.